Hei tautoko ake i ōna hoa o te Rōpū Torangapū Māori, kei te ārahi a Tame Iti i tētahi tira eke pahikara i Rūātoki ki Tāmaki Makaurau. Ko te ingoa o te tira, ko Tame Tū, Tame Ora. I mau ake rātou i a Hinerangi Goodman i a rātou e pahikara ana mā Whakatāne ki Rotorua. He 280 kiromita te roanga atu o te ara e takahia ā-pahikara nei e Tame Iti me tana tīma tautoko. Ahakoa te roa, engari he tohu rangatira. Tokowhā mātou tīpana katoa, ā, tērā ko te, ko te, ko te tino kaupapa i tērā, tētahi wāhanga ki, ki te, kia kite mai ai nā te tini me te mano, ā, kei te, kei te aro whānui Hohonu mātou ki tēnei nā, ā, ki tēnei nā pōti mō te tōrangapū o te Pāti Māori. Te take nui anō e kawea ana, arā he whakaohooho haere i ērā, kāre anō kia eke ki runga i ngā rārangi pōti. He nui tonu te huna e mōhio ana au kei noho taiapa. Ā, koirā hei, hei, ā, ā, ko tōku nā kanohi, ā, he kanohi kitea, kia, kua mōhio rātou kei hea au e tū ana. E kitea anō ai kāre te Pāti Māori i te noho noa iho, engari e whakahauhau ana kē i ngā kaupapa e kōkirihia ana ki te Whare Pāremata. Ka kite rātou nā he tangata pono i runga i ngā kaupapa mana motuhake tino rangatiratanga. Koirā te kaupapa a te te Pāti Māori. Ā te pō nei ka moe iho a Tame Iti me ana hoa eke paihikara ki roto o Te Arawa nei. Āpōpō ka takahia anō ai te huarahi ki ērā atu o ngā rohe pōti te Pāti Māori. Ki roto o Waikato, Maniapoto, rere tika atu ai ki te tonga o Tāmaki Makaurau. I tua atu o ngā take e kawea ake nei, e tutukia ai Arā, me aro tāua ki te tiaki tika i a tāua anō. Koirā te mea nui kia kitea ki te kaupapa hauora, ā, te pakari o te tinana, ā, tērā hoki, te kakari hoki o te, o te nākau, te nākau me te wairua. Ka tika rā, tame tū, tame ora. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.